Eller cifras de debilidad, cansancio, anemia, disease, una receta, cuatia port fiorza, energia e nutrición completa. Where to do isso sin ninguém coimaico. Elege. Te olvidarás de los suplementos caros, los polvos de proteína costosos. Con poco gasto, pocos ingredientes, en solo 15 a 20 minutos, esta increíble receta estará lista. Elege. Canela no solo si corregir la anemia, también mejorar tu memoria, tu piel y tu cabello estarán más saludables, tus huesos se fortalecerán. Si te gusta la receta, recuérdanos en tus oraciones. No olvides dar like al video para prepararla y tomar aquí garbanzos tostados. Debes tomar una taelina que equivale a 100 gramos. Alistímelos con si cosquera, porque las cosqueras también tienen muchos beneficios. Los vamos a tostar ligeramente otra vez, aunque estén tostados. Elige para eliminar que ojo el rastro de humedad que pueden tener. Los tostaremos a fuego bajo a medio de 4 a 5 minutos. Los garbanzos tostados contienen mucha proteína ni fibra. Fortalecen los músculos, ayudan a eliminar la anemia, mejoran la digestión y también ayudan a controlar el peso. Junto con esto, y tomado aguas semillas de loto, también conocidas como mocona. Tomaremos 2 tazas, que pesen aproximadamente 40 gramos. También las vamos a tostar en seco, hasta que queden bien crujientes. En esta receta no usaremos nada de ghee, ni ningún tipo de azúcar, para que las personas con diabetes, problemas de azúcar o que no pueden consumir alimentos grasos también puedan usar esta receta sin problema. Tostaremos las semillas de loto a fuego bajo y medio, y moviendo constantemente, hasta que queden bien crujientes. Las semillas de loto contienen mucho calcio y antioxidantes, que fortalecen nuestros huesos, protegen contra enfermedades del corazón y reducen los efectos del envejecimiento. Después de esto, cuando las semillas de loto estén bien tostadas, tomaremos 2 tiles secos, conocidos como chuara. No tomemos tiles frescos normales, sino tiles completamente secos. Puedes tomar entre 10 y 20 unidades. Retirar el uso de cada uno. Si lo deseas, puedes lavarlos o secarlos bajo el ventilador antes de usarlos en la receta. Los tiles secos son una fuente natural de hierro y energía. Ayudan a combatir la anemia y fortalecen los huesos y proporcionan energía inmediata. Después de retirar el uso, ciertos en trozos pequeños. Una vez cortados, también los vamos a tostar en seco. Mientras removía con la cuchara, también fui preparando los tiles. Ahora sacaremos las semillas de loto del sartén y tostaremos los tiles secos. Al tostar bien todos los ingredientes, su seba mejora la calidad y humedad que contengan se elimina, lo que aumenta mucho la vida útil de la receta. En los comentarios, coméntanos desde qué ciudad o país estás viendo esta receta. Si eres nuevo en el canal, suscríbete y presiona el icono de la campana para recibir notificaciones de mis próximos videos. A fuego bajo y medio, tostaremos muy bien los tiles. Después de tostarlos durante 4 a 5 minutos, agregaremos las almendras. Y tomado media taza de almendras, que pesan aproximadamente 100 gramos. Las almendras aumentan la fuerza del cerebro, mejoran la memoria, mantienen el corazón saludable. La vitamina E presente en ellas da un brillo natural a la piel y al cabello. Después de añadir las almendras, debemos tostarlas durante 4 a 5 minutos más, hasta tostamos bien las almendras y los tiles. Como pueden ver, no he usado ingredientes muy caros. He añadido almendras y solo media taza. Si lo desean, pueden reducir un poco la cantidad. Después de tostar bien ambos ingredientes, los retiramos del sartén. Después añadimos semillas de amapola. Deben tomar 2 cucharadas. Las semillas de amapola contienen mucho calcio, lo que fortalece nuestros huesos. Además, brindan calma al cerebro y, si tienes problemas de insomnio, su uso puede ayudar. Si las consumes antes de dormir, tendrás un sueño profundo y tranquilo. Además, las semillas de amapola actúan como analgésico y ayudan a aliviar dolores. Debes tostarlas bien durante 3 a 4 minutos. Las semillas de amapola también se conocen como poppy seeds. Después de tostar todos los ingredientes, vemos a moler las semillas de loto hasta obtener un buen polvo. Fino, las trituramos bien. Después de moler las semillas de loto, añadir las semillas de amapola y también las molimos. Luego, según el espacio de tu molinilo, ve agregando los ingredientes y moliendo poco a poco. También añadir los garbanzos tostados y los molí. Después vamos a moler las almendras y los tiles. Durante este proceso, mi molinilo se dañó. Por eso moví las almendras y los tiles en una picadora. En la picadora no quedan como polvo fino. Es milla que los mulas en el molinilo para que queden bien finos. Después de molerlos, añadir los demás ingredientes, encender la picadora una vez más para que todo se mezclara bien. Las semillas de amapola contienen mucha proteína, grasas saludables, ácidos grasos omega 6, fibra, calcio, hierro y magnesio. Ayudan mucho a fortalecer los huesos y también fortalecen los dientes. Después haremos una cucharada de jengibre en polvo, también conocido como ginger powder o sand powder. Esto fortalece el sistema inmunológico.
Ayuda a proteger contra enfermedades, reduce la inflamación y el dolor, y mejora la digestión. Volvimos a moloto para que los ingredientes se mezclen bien. Cuando usas semillas de amapola y jengibre en polvo, ayudan a aliviar dolores, proporcionan un sueño tranquilo, mejoran la salud del corazón y aportan mucho hierro, lo que ayuda a combatir la anemia. También mejoran la digestión, fortalecen el sistema inmunológico y son muy beneficiosos para la piel y el cabello. Sin embargo, deben consumir cantidades moderadas, ya que un consumo excesivo puede causar somnolencia o letargo. Este polvo puede guardarse en un frasco hermético en la cocina y usarse durante un mes. Si lo guardas en el refrigerador, puede durar más tiempo. Añade una cucharada de polvo a un vaso de leche caliente. Puedes consumirlo por la mañana y el desayuno. O hacerlo dices para mejorar el sueño, consúmelo por la noche antes de dormir. No es heredero azúcar al polvo para que las personas con diabetes o problemas de azúcar puedan usarlo sin dificultad. Luego se lo dicen. Pueden añadir azúcar moreno, azúcar en piedra o miel a gusto. Yo he usado azúcar moreno, si te gusta el video, de like. Recuérdanos en tus oraciones.